En amateur, sensation forte, m'extirpe de la matrice. Surplomb dans les cloportes et leur cohorte de lois factices. Triple salto brillé, me v'là, tu fais d'une blouse. Remonte la manche, serre le point, j'espère que t'as pas le trash des picousses. Là mon plasma lexical par intraveineuse. Le tout orchestré par un groupe de musique nerveuse. Les connexions établies, je me bloque sur les hypothalamus. Que cette hypothèse amuse quand le taux transfert fut. On se déconnecte de leur secte et de leur barbaque estampillé en démol. Pour pas finir avec une prise péritelle greffée dans le rectum. À cette heure-ci, je suis sur les tonnes, qu'on fait des tonnes pour marcher droit. Même si c'est slalom hors norme sur Vésuve et Magma.